Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче фейерверк яма 55 лапам палӑртнӑ. Ку йыша парксемпе скверсем, стадионсемпе аллейӑсем кӗреҫҫӗ. Уяв инкек ан пултӑр тесе хӑрушсӑрлӑх йӗркине тӗп вырӑна кӑлармалла. Ку ыйтӑва паян ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсем кӑҫал 10 кун пулӗҫ. Иртнӗ ҫулхине аса илсен вӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Республикӑра кашни кун тенӗ пекех хӗрлӗ автан алхаснӑ, ҫут тӗнчерен ҫынсем уйрӑлнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫывхарса килеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине манмалла мар. Пушар тухасран сыхланмалла, ачасене те сӑнасах тӑмалла. Сирпӗтекен хатӗрсене йӗркене пӑхӑнса усӑ курмалла. Паллах, салют-петарда илемне курас тесен ятарлӑ вырӑна тухмалла. Фейерверк яма, сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ лапам кӑна уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку сахаллине палӑртрӗ, хушма вырӑнсем йӗркелеме хушрӗ. Сывлӑх сыхлав объекчӗсем те пысӑк тимлӗхре. Кунта 400 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. 3 юридици тата 21 должноҫри сӑпатсене административлӑ явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.